Hola chicos, bueno, hoy voy a hacer slime y bueno, no sé si acordáis que uno de mis primeros vídeos fue haciendo slime a escondidas, pero este no va a ser a escondidas, va a ser normal. Y así que hemos cambiado un poco los ingredientes y ahora los voy a presentar. Me puse muy contenta con el otro vídeo porque tuve muchísimas visualizaciones, tuve 145.000. Espero que en este vídeo también sea igual. Bueno, los ingredientes que vamos a utilizar son muy fáciles de encontrar. Necesitamos cola y como sabéis en el otro vídeo también usé Super Tite, pero esta no está medio lleno. Lo compré ayer y está enterita y la vamos a echar entera. Son 500 gramos, o sea que el slime será bastante grande. También necesitamos líquido de lentillas que se vende en el Mercadona. Y por último, bicarbonato sódico. Y luego un bol y algo para remover. ¡Vamos a empezar! Ya lo tengo abierto y lo vamos a echar entero. ¡Qué guay! Se va a hacer muy grande, la verdad. No va a ser gigante, pero se hace muy grande. Porque aquí va un montón. Y ya casi se ha llenado bastante, ¿eh? Vamos a cortar porque aquí queda rato. Bueno, ya he echado toda la cola, así que la vamos a apartar, la vamos a quitar de aquí. Y vamos a empezar a echar el líquido de lentilla. A ver. Aquí, así. Hay que echar bastante, la verdad, para que se haga. Y en cuanto cuando echamos el líquido de lentilla, vamos a ver como que se va formando una especie de bola, pero no se formará rápidamente, tardará un tiempo. Cuando ya le hemos echado el líquido de lentilla, vamos a echarle un poco de bicarbonato sódico. Si os queréis ayudar con una cuchara pequeña, vale, si no, no pasa nada. Así. Y esto, el bicarbonato sódico, ayuda a que se forme la cola con el líquido de lentilla. Vamos a seguir removiendo. Quiero decir que si queréis echarle al slime purpurina, colorante, se lo podéis echar. Pero yo lo quiero hacer blanco. No sé por qué lo quiero hacer blanco. Pero vosotros le podéis echar lo que queráis, eso ya es cosa vuestra. Y mirad, ya le he echado otra vez líquido de lentilla y ya va como más espeso. Pero todavía no se ha formado nada, hay que echarle mucho más líquido de lentilla. Si lo queréis más grande, pues más cola, así. Bueno, vamos a seguir echándole porque aquí la verdad, y cuando se vaya formando cada vez más, va a costar más remover. Por eso me he cogido una cuchara de las de comer, porque yo un día hice un slime así y cogí una cuchara de plástico y la cuchara de plástico se me estaba partiendo y eso era una locura. Así que recomiendo, si es muy grande el slime, coja una cuchara de las de comer. Madre mía, esto ya está más guay, ¿eh? Se empieza a hacer. Oh, cuesta mucho. Hay que remover bastante. A mí me encanta hacer slime, me encanta. Me lo paso súper bien. Voy a cortar. Para que no se quedase el slime blanco, he decidido que he cogido estrellitas en color metálica y corazones. Mira, no sé si se pueden ver que se me va a caer. Pero bueno, se las voy a echar toditas. ¡Qué guay! No sé si luego porque el slime es súper grande, no sé si luego cuando lo termine se irán a ver, pero queda chulo. Porque blanco con plata está chulito. Yo creo que sí se verán algunos al estirarlo y eso. ¡Guau! ¡Qué guay! Se va como más espeso y cada vez que le echáis más líquido de lentilla, más espeso y así más guay, pero cuesta mucho. Me he acercado un poco más porque quiero que veáis cómo está quedando el slime. Se me ha despegado ya casi de las paredes. Y ya va como la textura del slime, pero todavía no. Pero ya está mucho mejor que antes cuando lo empezamos. Ahora está mucho más guay, pero está muy guay. Así que vamos a seguir amasando.
Y bueno, así. Y creo que no se le van a ver las estrellitas y los corazones, porque el slime está saliendo muy grande por una estrellita así y unos corazones así, diminutos. Entonces no sé si luego se van a ver, pero yo creo que cuando lo vas a tirar, se van a ver luego como dentro estrellitas y corazones, creo. Luego ya lo comprobaremos al final del vídeo. Quiero que veáis cómo se está formando el slime, pero como aquí no lo estáis viendo, pues he cogido la cuchara y le he puesto un poco. Mirad, ya no pega, pero no hay que cogerlo todavía. No significa que haya que cogerlo. Hay que amasarlo con la cuchara y que echarle mucho más líquido de lentilla. Así que vamos a seguir. Estoy muy contenta porque el slime está saliendo y mirad, se me ha despegado completamente de la cuchara. Y quiero que veáis esto. Ya lo estoy cogiendo y no mancha nada las manos, pero no lo voy a coger todavía porque le queda. Esto no lo debería hacer. Así que vamos a seguir echándole líquido y lentilla durante un ratillo más y hasta que se forme. Y cuando se forme os lo enseño. Chicas, mirad qué guay. Ya he terminado el slime y está súper chulo. Y como decía, no se han visto las estrellitas. Si vosotros le queréis echar más estrellitas, pues echárselas. Pero no le podéis echar tan pocas como yo. Bueno, está súper guay. A mí me encanta. Súper estirable para jugar. Y lo he tenido ya un rato amasándolo. Y mirad, está súper chulo. A mí me ha encantado. Bueno, espero llegar a tantas visualizaciones como en el otro vídeo que hicimos mi hermano y yo del slime. Así que espero que haya gustado muchísimo el vídeo, que le deis a like, que os suscribáis y adiós.